ni gabaga wikirana asomo yugonde bwa matanga ensemo ya ramasha eyo kutoka sewadi ya masimba imeye bunge ya Nyaribari Masaba asomo yega bwoko moenia oyo kabeire omo bwatani oyo yomanyekanye Francis oso yomanyekanete buna fara ni gagotebekana gusira umutinyi oeta akorende akanyorekana gasiretie obogima bwaye asekeria gekagire munanigo abete kago itwasibono arati aberega komochie serikali neko bwatkana nege korekyo na koene kia bunanigo agochia korora obwene bwarokanire ase eyamate ya Nyagusira nigo boiga baka ukwanira emerobero no boige bitamukire serikali ya kaunti ya Beirege waka asensemo ya magendro gatiabo ukorikwa kwa borokia ba ECD ase enchera ya permanent umurike itoti ponasanya na manke Niga mayenda abwatanse asomoyega bwoko mwenia omusacho yomo aserieta fara oywe okabiro mubwatani bo mugabana bwe Kaunti ya Kisii Gavana Arati oyubono nyara wikirana asomoyego ywe na kubwatoka amagombaye abantu bamende gento keyo kebe megento Francis yakorere bali moroche nonye umuberoe umutuwe abantu bareba muitete gobe nekebe gyuk Francis yakorete nesenge nchalinga nenje chinga kyecho ni garorekana komochie serikali nene asate banga goikobo ene botoke gochia se familia ywe ekinegento nteyene nga igoso lyoka fara korete abantu bamende noko bana simbara serikali yenene ni manyete mingo uitete fara. And I want to direct, because it will not be easy. Ninyuwete mpaka abantu basungu mba usikanete. And we have told the police so that you must arrest these people who killed Farah. Justice must be found for Farah. Gokwana somo yegoywe ni ganyara kwerera egetambokero airete buno mugabana we Kaunti ya Kisii elianyare kurwania obokurumi kanyo abusongera irensi obo ibibu arengo robwango obo ibyo obobe abantu banko bugolchiresa n'ekibuli batara bagenda egente kebyo kana akoli nombotacha epipe eliyo bwibi ekine keke bakombole sibatara akana besa chia pending bills ngo batenga ki on the wensi okortegas lazima akanwe lakini monto okortegas yembeo mwaje twakana abantu bakortegas yembeo maiga yaje nalieira yogochikolika omwana Nyagusira Francis elianyare kwagata eyamate yaye munganchire gintu gyokanda akorere fara no kolinga kitoko omwana oligas muwanja gaki boigo nanyara kwenekia okulikwa kwa balimu ba ECD okwanyara gokora bwangoiga abalikire permanent and pensionable igabali ko nyamuko lira matanga muko lire mekutano kolera konde ngo kayobon mwaitwa marule ya contract ajako nyara kubasawo is permanent and pensionable by January koko soa abalimu 558 abande ebakoba on contract ekera bayetandire myaka 45 enalirichi nanyana bo ni gateba chigasinchi chigotoka kubwatekana no gotaba ne service board asegeka kyo mwaka yomo konyoru mwaka muganto abwate service board nataba service board twanyibe kyoro ama bagakara atoke tindikolika driver chirocho ekere na jitenga nyole county kebwate chi driver 260 chiga chire 62 chyoka abantu baminze senge njinyo mugabano wetu na tebire egentege tangani nabanyakitari torolego century torolego century ke no aneji engineer inke chikolegas Ikulipata Ndizi TV kwa Kaunti ya Kisii elietalia Nedipon Asanya